se lam bak kha ka duh cang te music kha ṭha kho tak i Kawl nih an phungthlung kan neih mi cu sah kong ma anong te chia men ti bantuk khan a hram thok a ṭha mi an va kan sak piak cu a donghnak kha ṭha chinchin lengmang mi kha va kan sak piak ṭhan te ko lai ti kha van chim ta ka duh le si ahcun tuzan ah caan kan van hmang ṭhan i tu ah kawidar nih van chim bantukin kan ralkap hna zong KKG lei operation ah kal in dam tein teinak he hong kir. Cu lawng si lo tulio cu kan chim bantuk khan CDF Thantlang i sersiam cuahmah lio a si caah khan a kan zohtu mipi siseh a kan zoh te lai dingmi mipi zong nih khan share in kan bawm rih ulaw share lawng si loin CDF Thantlang kan sersiamnak caah phaisa kutput te he zong he khan tuzan kan phaisa hin hong kan leng cio ko ulaw ti kan zong kha nan in sawm kan duh ko hna. Cun sersiamnak ca lawng ti hmanh si loin a hlankan in zenkuan drone bomb hei ti bantuk kha a hlankan tein i zalh hnu ah hizat kan neih ahcun Thantlang zong van dirh ṭhan khawh a si cang timi tiang kha i sersiam chin lengmang kha kan hauh caah khan zoh sawh lo tein a kan zohtu mipi paoh nih khan cun a tlawm a tam ah khan a si lem lo kan lungthin ah thawh duhnak kan neih si ah khan cun fanghra fangkul te zong khan i tel khawh ṭhiamṭhiam si ko ti te kha van chim ta ka van duhmi si le si ahcun kan ralkap lei khan va chim ka van sawm hna lai i a voi khatnak i biam van chim hlan ah khan an min le an khua hei ti bantuk anmah nih theihter awk ṭha vial kha an van i theihter lai i cu khawh cun a voikhatnak biahmaiṭhi bantukin KKG lei an va kalnak an experience zong siseh cucun an hmuhtonmi zong kha biahmaiṭhi bantukin an van kan chimh veve lai i cu khawh cun a voihnihnak lei ah khan ka hin kawidar he zong biahalnak in siseh ti khan kan caan kha nuam tein kan kal lai i a kan zohtu mipi hna KKG operation ah a kalmi an si caah khan KKG operation he pehtlai in biahal nan duhmi kha cu comment ah van ṭial u law annih hi drone le mine team an si bantukin drone le mine lei deuh kha an theih lai sihmanhsehlaw a huap pin zeipaoh kha theih khawh an si ve ṭhiamṭhiam ko caah khan comment zong biahal khawh an si ti kha van chim ta ka van duh le si ahcun ka hin kawi zo kha hawi hlan ah biachim ka van sawm lai i nangmah nih tu ka chim bantuk khan theihternak nangmah nih a za tiang kha van i tuah law cu khawh cun biahmaiṭhi bantukin nangmah nai tinhmi siseh cun KKG na va kalnak lei i na hmuhtonmi van share awk a ṭhami pawl kha oi khatnak va kan chimpiak law nangmah biachim dingin ka van sawm. Siseh kai lawm. Keimah ka min hi Salai Zo Than Sang ka si. CDF Thantlang i Drone and Mine team ah mine lei ah rian ka ṭuan cuahmah lio si. Cun ka lei biahmaiṭhi bantuk i chim ka van duh cu KKG operation, KKG major operation kan kalnak hin CDF Thantlang hi minung 10 kan i tel kho. 2025 January ni 27 khan kan kal le kan i timhmi hi kan target hi sakhan panga lak ding khi si. Le Bawipa thawng in April ni 11 2025 ah khan Bawipa thawng in tlamtling tein kan lak dih khawh. Le khika lei kan kal ah hin kanmah Thantlang ah cun i lo hlah ai lo ai lo bak lo ia ti cun ni le hi Kawl rawn ci si le ti zong he nung pah mah khawn amah lei zong hi drone an hmang ve drone an hmang ve le anmah zong nih kan thlak kanmah zong nih kan thlak ve hna ti khan a drone khan a dawi in i dawi cio khi si le a har zong har a nuamh zong nuam zin zong khi a khung ngai le company kan ting lio he velo ah 2025 February ni 12 in kan rak ot company sakhan kan timi hi le kha kan kha kha kan ot le Bawipa thawng ni 12 ah khan kan lak khawh colh sina khan amah nih kha sakhan kha a biapi bak si ve amah Kali tawng pai kan ti la cu Kali le kan ko karlak ah khan mah company sakhan hi a dih ka bak si mah kha maka sung ding ka an duh bak ve lo le nili nili chung hi amah nih an rak kan nam ṭhan. Sihmanhsehlaw Bawipa thawng in kan nam kho lo. Tikhan company khawh khan yikan sakhan kan timi um ma khawn hman taw ong ta ya shi nau mah vialte kha kan van nam hna le mah khan sau ngai kan rau thlakhat le cheu hrawng he anmah zong nih an sian bak lo caah khan an rak kan nam ṭhan lengmang. Cukhan an hnu bik ah hin Cianta hi a hnu bik ah kan nam mi si le April ni 11 ah Cianta hi kan nam. Bawipa thawng in April ni 11 ah kan lak khawh colh. Le hika hin a phuaisi hi kan tam ngai. Kai palh lo ahcun a phuaisi pariat pakua hrawng hi kan i tel le kanmah lei Laitlang lei kan ti le cu Laitlang lei hin cun kanmah Thantlang a dongh tiang ahhin cun kanmah Thantlang hi kan i tel kho. Mah khawn Siyin a dang hi cu anmah mipian hrawng ummi lawng ti an si. Sidi Tatit hei ti le ABSDF Vakok PDF le anmah Hantawuti Pakapha ti pawl khin kan si hna. Oh, kan line hi a van chia pah le. Kha bia kha ka chim khawh dawk van si ta si law. Siseh, a hnu deuh ah sau deuh zong khan biahalnak he pehtonh khan an va kan chimpiak ṭhan ti lai i ka hin Sanglung Salai Sanglung nih khan va kan pehpiak ve ko law atu ka van ti bantuk khan KKG lei atu ah Kawi nih a van chim lomi kongkau zong ah khan nangmah nih na sermi voikhatnak va chim ding in upatnak he ka van sawm. Siseh, kai lawm. Atu bantuk in biachimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Keimah ka min cu Sing Uk Sang si, Darung team ah kum lio si. E, tunai ah khan Koizo nih khan cun tampi kha a chim cang. Kanai khan keimah nih ka peh tlawmpal te peh ka van duhmi kha ka van chim vila. Atu company sakhan te pawl khan cun tunai van chim dih ko cang le a hmai deuh kan fon kan fon i amah drung le kanmah drung zeitin dah ti pawl kha tlawmpal ka van chim lai i a mepianh cu a si tikah khan kan ṭumkainak hi a lang dih cun ralkap sakhan khi tikhin van zoh ah khin a lang hlah maw ti tluk hrawng khi si le kanmah drung kan ṭumnak siseh amah drung an ṭumnak khi a van i hmu kho pah. Mah tluk khi si i amah amah nih ya deuh amah ralhrang nih ya deuh si tikah kannih kha mi tlang lei in a rami kan si tikah khan ni a lak zong khi kan i harh ngai. Cun ai khatnak cem bom a kan thlak ah hin amah ralhrang nih bom a kan thlak ah hin zeihmanh kan thei lo. Kanmah drung cu bom kan thlak ve kan van kir kan van kir lei ah khin misat misat cu kan hnu cun batthi kan tun lio a si tikah khan zeihmanh kan thei lo. Kan cungah cun amah a ralhrang drung cu rak dir. Rak dir i makhan a kan thlak le Pathian ṭha kanmah kan umnak in meter pakul tluk hrawng ah hin a tla. Nain amah vawlei kha a niam zong a niam tikah khan ahohmanh kan i hliam lo. Hliam lo cun ticun a puah hnu ah cun kan hei kan kun. Kan kun i a lan na ci si tiin kan zaam kan zaam pah bantuk kan um le a miset cu kan van hmih zei thawng dah si hnga ti kan van ngaih tikah cun a amah ralhrang durung ka si. Le kan van i tim ṭhan ma cun a hmun dang ah ṭhial kan hau la kan ti tlawmpal dung dang ah khin amah ralhrang lei nih an van ra ṭhan i kanmah cu a himnak ah cun kan zaam kho cang. A hlan i kan i thuhnak ṭhing ah khan a kan thlak thotho. Nain kan hliam mi cu kan um lo. I Mah cun a satiam ti lo atu kan umnak hi cu a cunglei kava zong lo hor bantuk ah kan um tikah khan a cunglei kava zong um lo an ti i a cunglei nih khan kan pu le nih a si cun kan umnak kan i ṭhial la tiah umnak dang cu kan i ṭhial. Umnak dang he kan i ṭhial i cuticun kan thlak ko hna. Kan ral kan hmailei kan ral a hmailei kan ralkap nih an duhnak siseh cun kanmah nih kin kan ṭhoh i kan hmuhnak khan takhan kan thlak. Zan zan he chun he zan he cun kan thlak ko i Ralkap nih cun an van i remh ve ṭhan i kan umnak kan i ṭhialnak lei ah cun van kan thlak ve ṭhan. Kan umnak kan i remhnak ah hin voi nga tluk hrawng he a kan thlak. Nain kan umnak cu rem tak cun khi a cunglei yipun tangah kan um i rem rem tein kan i siam tikah khan kanmah minung cu a kan ṭhih hraw lo. Nain kan thilri kan thilri kan ti hangsonak hei ti ma cun a dang ling kan chiahmi kha cu a choih dih. Nain khan umnak hmun dang kha cu a remmi kha um hlei ti lo i kan um chih. Le takhan an van kan thlak ko i si cun a khi a lang bantuk khin lamhlat in kan va thlak lai i ma cun kan umnak hi kan thei hlah seh ti khin khuachung lei ah kan i ṭhial. khuachung lei ah kan um i cun kan thlaknak ṭhing kan atu kan tinak ah khan kan van thlak tho. Khuachung lei ah cun amah kanmah minung cu kan um i ralhrang nih cun kanmah cu thawng cu an theih an theih pah i semin la makhan khua lei ah khin voi thum voi li hrawng van thlak ṭhan lun lenat ci zong kan kah bantuk khan amah lei ralhrang zong nih hin a kan ral taktak khi si. Drung drung amah ralhrang drung nih seh cun amah le na ci nih khin a kan ral tak. Maticun kan um le kanmah nih kan thlak chel hna kan thlak chel hna ticun kan um le amah cianta atu a donghnak cem le cianta tangmi hi kan chim kan van chim ko lai cu kan van chim ahcun amah cianta lei ah khan thlak ding amah tuk ding kha si cang tuk ding kha van si cang le amah kan umnak kha kan i remh ve ṭhan a hmai lei zeitluk in dah kan bawmh khawh hna lai ti khan kan umnak cu kan remh i zan 12 12 tluk hrawng kan ot kan ot i amah lei nih cun a kan thlak ve ti hlah maw cun le le na cin a kan thlak ve ti men la ti khi cu kan i ruahchan ngai i asinain Pathian dawtnak thawngin kanmah nih kan van nawr khawh hna deuh kan van tei deuh hna tikah khan amah lei kha zam le sauh mah deuh kha mah deuh khan an um i Cianta cu zinglei suimilam 11 tluk ah hin kan thianh khawh dih. I mah hnu zong ahcun tlawmpal khi an van ra ṭhan pah bantuk khan um lengmang i bom zong cu thlak khawh kan i zuam. Mah vial cu si rih sih law hnu ka van peh ṭhan ti la. Kai lawm. Si tawlfiang tein operation nan um chungah nan van hmuh theihmi nan tonmi nan van chimmi kha a ṭha tuk i nan van chimmi kha mipi nih ngaih an van huam ngai lio si caah khan ka hin sanglung kha biahalnak tu i na van chimmi chung te khan Kawl ralhrang nih drone kha an hman ve ti kha na van chim tikah khan Kawl ralhrang nih hin drone le bomb hi zeitluk hmual ngei in dah tutan operation nan va kalnak ah hin an hman khawh ve timi kha pakhatnak ah siseh law cun pahnihnak ah KKG operation cu a dih cang maw timi kha maw pahnihnak cun a pathumnak ah tutan nan va kalnak ah hin Kawl ralhrang lei in lennet ci siseh vanlawng he zeitluk in thla khi a hmanmi a tam maw tam lo ti khi maw vanlawng he zeitluk in thla a hman cu bu ah zeitin thla hi vialte sakhan he a cheu nih khan an chimnak ah khan vanlawng kha a hman bak an ti le kha tikah kha bu i hi vialte sakhan nan mi nangmah na hmuh ning te zong kha kan chim piak kha pathum vial te kha na van chim lo lo ah kan chim piak than ko lo. Lo siseh ai khat nak na van ka halmi kha te amah zeitluk in dah Kawl ralhrang nih drone an hman timi ah khan ni hi a system zong khi a sang ngai ve ya ti cun Kawl ralhrang pakhat i a hmanmi khi cu kan theih cio ko la amah kanmah nak hmanh khin a ṭha deuh ko lo hlah maw ti tluk khin a si. Cun bom zong hi amah 8 kg cun 3 cun 2 kg ti khin amah zong khi phun tampi an nei. I ani a leih deuhnak an thlak ta chun kanmah he le amah ai neih deuhnak a si a si ahcun lian deuhmi a kan thlak silo si le a hlat deuhnak kan umnak a si ahcun a fa deuhmi a kan thlak ti bantuk hin si le atu tan ah hin a hmual ngei ngaingai kanmah zong a voikhatnak matluk fak hin kan ton khi a si a fak ti tikah amah drung biatak te hman khi kan ton voikhatnak si Thantlang lio ah khan a kan thlak nakin zeitluk pi khi si lem lo atu tan hi voikhatnak bantuk a si le kanmah ca zong ah khin a kan ṭih ngai ve ko amah zong khi an thiam an thiam kan umnak pawng ah an thlak ko nan ka him kanmah cu kan i kan hmunhma ṭha tein rem tein kan tuah cun Pathian thawng kan him ko ti kha hramthawknak ah khan seh law a pahnihnak uh, ka van philh deuh le a pahnihnak ah khan atu bantuk sisin yi a dih cang maw ti tikah khan a dih rih lo tampi a tang rih a hmailei ah hin uh, tampi tang rih ko ti kha chim ka duh cun kalei kan kal tikah vanlawng le atu Weithual khi thopu sana in bom thlaknak khin a hman deuh. I company sakhan kan tuk lio ahcun a weithual hi an i hil tuk ning ah hin an pah hlah maw an i pah ding hlah maw ti tluk hrawng khi si. Matuk khin um le an hman taktak khi si. Company sakhan sungh hrim kha Kawl ralhrang nih khan a duh bak lo mi kha si la. Jet fighter in siseh ama Voithual in siseh sakhan a kan thlak. Nain Lenaci hi cu a kan kap tuk lem lo. Mah vial ka si ko. Ilawm. Se tampi kan lawm. E na bang ka leh kha a tling taktak tu KKG operation zong kha ai din rih lo. A kan zohtu mipi nih khan anmah KKG tlangaunak zongah siseh cun a dangdang te zongah khan KKG operation cu a din rih lo caah khan cuka hmun si kanmah hmun si lo ti lungput nei lo khan thazaang chuah khawh zong kha zuam cio ko hna usih ti zong kha van chim ka duh le si a ralhrang nih drone an hman ning na van chim ah khan ṭih an nung ngai ve cang ti awk khin a um. Sihmanhsehlaw tu nan pawng i an van thlak ko hna nain nan hinmi cu an thilri va ṭhat lo ruang zong si theng loin khi Pathian nih an huhphenh hrimhrim hna ruang zong kha si khawhmi kha a si ko. Zei si poah ah Pathian cungah khan kan i lawm i hmailei ah kanmah drone team pawl zong kha hinak ṭha in zeitluk in thla hmual ngei kan hman khawh lai ti kha kan ralkap hna nih na kan ruahpiak pengmi kha si ko i ramleng lei zong kan hna ngam ko ti kha van chim ta ka duh lai si ahcun kawi zo kha tuan deuh kha na van ni manh pah lo le lanchiat kha van tong pah rua dah ka ti le tlawmpal kha biachim ko van sawm ṭhan lai i ama nangmah nih khan ral lei kong kha na duh paoh kha van chim pah rih ko law cun riahcaw an zohkhenh ning hei ti bantuk le maw kha pawl tete hna khin teh Thantlang kha saupi kha kan kap le kha chungah khan Thantlang ah kan tonmi kha tampi um ve le kha bantuk khan anmah zong operation lio ahcun pakhat khat zei kan ti la an duh ning deuh um lomi zong kha um khomi si sinain khika lei khi facang hna chuak khai ti bantuk khi si le mipi sin theih awk ṭha vial kha ei le ding kongkau zongah zeithil nan law hei ti bantuk cun a dangdang krawng in nan umnak ah ralkap pakhat le pakhat khi phuriat hrawng na ti tikah khan phuriat hrawng hmunkhat in nan cawlcangh tikah zeitluk in thla i lungrualnak ti hna mu ral hmunkhat i tuk ah zeitluk in thla nan lung ai rual pakhat le pakhat i chimhchawnh hna har maw hei ti bantuk maw kha pawl zong kha na van chim lio ah khan tawi deuh caah khan makhat te kha va kan peh piak pah law. Ah, siseh, ka lawm. Le a voikhatnak bik an riahcaw lei hi ding riahcaw lei hi van chim ko ning law riahcaw lei hi kan ruah ning bantuk hin a har tuk lo. Tiah tiah cu mipi nih hin kan dawt ngaingai. Phu cu kan tam ngai sihmanhsehlaw phu khat le phu khat zong hi kan ruahnak ah khan cun kan rak kal hlan i kan ruah ning ah hin cun ah mah hi phu kan tam tuk la le khika lei Lairawn lei ummi le kanmah Laitlang lei ummi hi pakhat le pakhat i chawnhbiak khi a har ngai ti men lai tiah kan phak ah hin cun anmah Lairawn lei ummi zong nih an kan dawt tuk ve. Le phu khat le phu khat khi bia i ruah khi a har tuk lem lo kan lung zong hi ai rual ngai. Cu khon ral ral lei he pehtlai khin hei chim tuk ve ko ning law capo biatak pah hin anmah durung i a kan dawi lio ah hin ka ruahmi cu annih camera an i bunh mah camera he a kan dawi lio ka ruahmi cu aw kanmah nih camera kan kan i bunh i kan rak dawi hna lio an hi tin mu an rak khan sa ve ko hnga ti tiang khin capo biatak pah khin khi tiang khin ka ruat ve. Ka lei khi an mipi zong he ralkap lei thazaang an rak pe tuk ve. Kanmah Laitlang lei lawng hi lah maw mipi nih hin kan dirpi rua ti hin ka ruah nain a si lo khika lei zong khin an ralkap pawl hin mipi nih an rak dawt tuk ve hna. Cukhawn kanmah lei zong nih KKG operation caah tintlang aunak zong in bawmhnak tete nan rak kan pek caah kan i lawm tuk. A dih dongh tiang kan mipi nih rak kan dirpi rih ko u. Mipi nih nan kan dirpi chung paoh hi cu kan tha chia bak lo. A dih dongh tiang mipi nih rak kan telpi u law a dih dongh tiang kanmah zong nih Bawipa thawng in kan hin dam lai le a dih dongh tiang kanmah zong nih kan rian kan pehzulh lai ti kha chim ka van duhmi si. Kai lawm. Si, kan lawm taktak. I atu ah camera he an van in dawi ve hna i takha i him te nan ummi kha kan chim cia bang khan Pathian nih lam an hruai hna an huhphenh hna caah khan a si. Kan i lawm taktak. I kanmah drone lei zong kha zeitluk ṭha in thlah hi pin zong kan kal la timi kha ramchung lei kan ralkap vialte nanmah kha bochan nan si ko timi kha van nolh ṭhan ta ka duh le si ahcun kuaidar kha hlasak hlan te ah khan update kan nei la maw kan neih lo ahcun biahal ding tete zong kha van i tenh ve ta ko law nangmah nih a caan a za ti tiang kha biahalnak zong siseh update zong siseh caan van hmang ve ta law ka dar nangmah caan si ko. Lo siseh uh, tuzan ah kahin kan ralkap lakah kan uar bakmi uh, drone le mine team pawl he kan van to ṭi le nuam ngai. I uh, update tu kha a phan rua lo ka ti ka run a phanh a si ahcun kan van zoh ṭhan ti la mu tan zong kha van ti la nangmah lila zong kha la vai ah chungkhar bantuk te khin mu interview ti khin ruat lo khin kan tonmi tete kha kan ruah la le mah kha te kha a si ko lai. Mah belte kan ruahmi hi mipi a kan zohtu nih khan free rumro khan cun nan ruah lo ding a biapi ngai. Rak thawh ve u tangka an retheihmi vialte he tiah an retheihmi lawng si lo a kan chim rih la cu mui mipi sinah he a kan chim rih dingmi a si. Cucaah cun zei kan ti hnga free in vai sila lo hi si ko chung rak tho ti kha kan in sawm hna. Le ka hin koi zo sia sanglung si zong ah khan a luan cia tampi caan saupi kan rak tuknak khan rong lei in hetchat tiah fimnak tampi chuah in nan tuan Thantlang ah voi tam taktak te drone rianṭuannak in hechet tiah nan thlak i ralkap kha a herh ning paoh in khan nan fimtawl hna. Cun Thantlang le Halkha kar vialte zong siseh ti cun a luancia Tonzang lio zong ah khan nanmah ṭhiamṭhiam ka rak kalmi kha nan si. Ka han kawi zo hna zong khi keimah zong Tonzang nan kal nan rak tlun lio zong ah khan ka tete khan kan i tong hna i te awngpuai zong kan rak khang hna kan rak i lawm taktak atu zong hi nan i lawm ko la ti ka ka ruah le cu chungah cun tutan ah kan tarkat hi panga si le dihlak tein Pathian thawng kan lak nan van ti le a lom a om taktak khi se e a khuaruahhar ka si pakhat lawng hman si lo hmun nga tiang nan lakmi cungah upatnak kan in pek hna e kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka van duh tai mu le vaya nan thawngpang hi kan rak hlet pah lengmang i vai khi kan ning zong a ṭi pah kan ti la cu ti a ruang cu ralhrang pawl nih an hmanmi drone kha a ṭha ngai ti kha an chim lengmang an chim lengmang tikah hin kan drone a tla e ti Thantlang leikam i kan drone hna kha a tla ti bantuk hna kha kan rak theih le cu a si maw si lo zeitin thla kan theih ning kha wrong information maw si zeitin dah a si a tla taktak maw siloah a tla ko nain nan tuah ṭhan khawh maw ti bantuk mu chim awk a ṭha maw ti cun anmah ralhrang lei drone hi zeitluk in dah a ṭhat nanmah nih nan hei ti dan ah hin kanmah ta ṭha deuh ko nan ti maw anmah ta kha dah ṭha deuh ko nan ti maw annih khi zeitluk zei khi dah a ṭhat hlei khinnak te khi a si hnga timi te kha vai ah sanglung nam ah ka van hal hmasa la mu zeitin dah na van tah khawh hnga ralhrang lei an hriamnam pawl kha ma kan chim piak tuah law. Hello. Siseh, nai kan drone kha a hramthawknak cem kan van hman i kan drone kha khat cu a tla ve ko ya ti cun a tla ti tikah a kai cangka khin a simpi lo ama Gemma hi rak neih deuh nak ah khan kanmah nih kan kat ruangah khan si kan communication kha a ṭhat deuh lo ruangah khan tlawmpal te simpi lo i a tum pah khin a rem lo i thing lak khan ai ṭeih i a tlu khi si le a tla tinak khin amah a simpit lo ruangah hei ti ko si zei ruang dah si ti ahcun ralkap hmun kha kan va neih deuh hna kan va neih hna tikah atu ralkap i Gemma hmanmi cu online zong ah tampi nan hmuh ko cang lai ti ka ruah zeitluk in dah ṭhat khi salawng bantuk zei bantuk khi hna khi lo tai lawng te khi si tiah khin amah cu a ṭha taktak nain mah cu mah cu kan drung nih hin a caw khawh ko cun kan drung nih hin a caw khawh ma cun kan duhnak target hi kan thlak khawh mah tuk tiang khin si ko cun amah ralhrang lei drung hi zeitluk in dah si ve ti cun ko kanmah zong Gemma hi a hlan te i sakhan i kan tingmi hei ti mah pawl khi kan hman ve. Cunan ralhrang zong nih hin cu ṭhiamṭhiam in a kan thlak khawh ve ko. Nain annih hi chun deuh ah hin cun Kawl lei cu a linh tuk tikah khin a kan cun le anmah an umnak le Pathian tunnak he ai hlat. Kawl ralhrang pawl hi anmah an umnak direct khin Pathian tun thiam lo i Pathian tun ah an va lui lengmang ve. Mate khan a duh ning khin a kan thla lo le a ṭha maw ti cun a ṭha taktak ve an hmanmi hi bom thlaihnak zong pathum pali khi an thlaih i duhnak target tete ah ni ah kuacia bantukin khin a kan thlak khawh ve. I ṭihnung taktak khi si. Mi pianh lei cu si tikah kawl a rawn si tikah a rawn viar i ah zamnak zong a har. Zipun tang tah ti lo hi cu a dang hi cu zamnak khi a um lo. Kan i dawi lo bang ah hin cun zipun tang ah khan i thuh i zam khi kan hau ko. I cun le mipi nih hin amah mah tluk zong khi Kawl ralhrang khi a ṭha ko nain mipi nih thazaang kan chuah i cak thawng chinchin te cu kanmah zong mah nak ṭha chinchin in le khi amah amah ralhrang va dawi khawh estate in mah tiang khi kan tuah khawh ko la atu tluk hmanh ah hin tampi cu kan tuah khawh ko. Cun ralhrang zong nih hin a kan ṭih taktak khi si ko. A paw kong la bin ti le amah lei nih khin thokki khin kan ngaih tawn kan ngaih khawh tuan tawn ah khin a paw kong la bin ti khin cun zeitluk si cong i a van chuak mi zong khi hui ti khin an zaam ma tuk khi si le a mual a ngei ko. Cun le amah zong amah zong stek amah zong atu ten kan hman mi ai khat pah ti khin ka ruah le a sin sang deuh ti khi cu amah drung kha kan ting lo le amah ve lo tikah khan chim awk zia khi ka van thiam deuh lo. Si. Ah, si si. Vai ah ah nan dawi lio hrawng hna cu video record hna van tuah kho law ṭha ngai hnga ti. Ah, mak tuk nga nan van dawi lio hrawng cu cun nanmah zong nih khan piang te khan nan hmuh ko lai ti camera zong cu ah nan nei ve ṭheo la tiah khan kan ruah le mu. Mah cucu Avai ah drone kong kha cu tlawmpal te kan van kal ta kan van chiah ta dak la le ka hin koi kha ka van hal tuah la le mu vei lo ah tutan i ral na tuknak chungah hin uh, a pakhatnak question te ralhrang pawl hi uh, zeitluk hrawng in dah a thimi an si hnga ti tlaihmi hna ten um maw timi te kha man kan chim tuah tuah law cun a pahnihnak ah uh, Tonzang ah khan kan i tong cang te ko si law Mah ka kha lio nak cun tutan hi cu tlawmpal cu nan zaang a dam deuhmi khi a lo. A ruang cu nan mit hmai khin a lang ngai. Tonzang kha cu kha khi ka zaang bak khi nan fa khuaruahhar bak khi si. Nan temtuar taktak ti khi a lang ko. I nan ba taktak ti zong khi a lang. Le tutan tu hi cu aa zei kan ti hnga nan bat dan khi khenak khin cun khi nan ba lo deuh rua ti khi a hong lang le cu cu zei a si maw ti a si maw nan bat dan van cuai thlai tikah zeitluk dah ai den a har le har lo timi te kha Mah pahnih te kha van kan chim ve law ko zo. Patnak he ka van sawm. Ah, siseh. Le hi tekpui kala chungah hin ralhrang hi a thimi minung 70 in 80 karlak hi kan thah men hna lai ti hi ka ruah. Ia ti ahcun amah nih sitcawng an rak kan ṭhu poah ahhin kanmah drone lei zong nih a si khawh tawk in kan i zuam le kan dawi hna le kan thlak hnawh ve hna. Cun tanglei Kawrong lei kan ralkap pawl zong nih hin an ralṭha bak ve. Kawrong lei kan ralkap pawl hi Kawrong lei kan ralkap pawl zong nih hin an tli cang kan ti bak cu an hnu bak in an dawi hna le he tiah tikhan kan i dawi hna le Pathian thawng in kanmah Kawrong lei hi an rak an ral rak ṭha tuk le Atu minung kan thahmi hna cu 70 80 karlak kan si kho lai dah ka ti. Cu khawh in kan tlaihmi hna hi company lio ah khan cun minung panga hrawng hi kan tlaih hna kan ti lai cu. Le an hnu tu cu tlaihmi hi cu an tam tuk lo. Le bat le bat lo ti ahcun tunai udan na van ka ti bantuk kan tonzang lio kha cu kan ba ngai. Ya ti ahcun thlakhat chung bak kha i din lo bak in kalpah he sakhan he tikhan i kah lengmang si tik khan tonzang lio kha cu kan rak ba ngai. Le tutan hi cu a thla cun chan hnih le cheu kan rau ko na hin cu tluk lawmmam i a ba khi kan si lo. Mati kanmah nih kan nam cang la, kanmah nih kan kah cang hna la kan ti caan lawng khan zangkhuadei kan hei thlak. Mah khuan chun i sitcawng um caan ah kan bawmh hna ti khan si le tutan tu hi cu bat tian cun kan ba ko na hin ai ning deuh. Oh, ka vir kha van si lo dar. Sila sila a se ko a se hrim la ti cu a fiang ko tonzang lio kha cu rak in hmu cio hna sila cu okay vei tuk cio nga mipi dihlak nih khan vai khuaruahhar khin an vei kong ha an lung a thlo cio la te le Mah tutan i tan ah hin hmun cun hmun khuarnak tarkat panga cu nan nan hei fimtawl khawh tikah hin uh, hriamnam teh zeitluk thla nan lak hnga te hriamnam hin teh zeitluk thla nan lak khawh hnga cun uh, hi uh, zei kan ti hnga drone cu kan la lo nan ti tiah khan a pam ngai te a pam ngai an an zampi viar hnga maw zeitin thla si hnga ani nang tal te zei tal an chiah ta mi um lo maw te an hriamnam lakah khan kan van hmuh ning ah khan cun mi set tete pawl hna kha tampi kan van hmuh hna tikah khan drone tu kha cu kan hmuh bak lo rengah le uh, khakha a zammi a luatmi hi zeitluk dah an si hnga an tam pah ve hnga maw uh, timi te kha cun khoka lei khin thla an va zam hnga ti a donghnak bik nan van lakmi khan khoka lei khin thla an zam hnga timi kha cun sakhan panga an lakmi chungah hin sakhan lian tiah an i bochanmi uh, hi pezat thla si kan ti la cu mah kha te kha uh, van kan chim ṭhan tuah law ka sang lung nangmah nih va kan chim tuah law ka zon te kha eh ka koi zo nangmah van chim ko na van on lio khan. Oh, si che. Hriamnam kan lakmi hi a tam ngai ko. Cun anmah drone hi kan lak kho lo kan ti tikah hin an drone hi kun kan shin hnu Kun kan shin hnu ah hin kan hmuhmi pakhat cu an rung hi a pangka hna i a rak kiak ve. A tlak hi kan rak thei lo li si. Am an rung zong hi a rak tla ve. Cu khawh in hika an nauh sung bik Cianta kan ti lio cu an nih kali hrawng hi tu kan va kahmi hi Pyusawṭhi Pyusawṭhi nih an ukmi khua lawng ti khi si. An inn ah cun tam ngaingai. Ya cun maka hrawng pawng dihlak ah khin an chim dan ah 1500 hrawng an um tiin kan theih. Anmah Pyusawṭhi lawng hmanh khi mah bu khan Pyituh sit le Kawl ralkap kha tat a rak phih rih. Le an tam ngai le a biapi bik hi hika tiang kan tingmi an a biapi bik sakhan hi cu Kabani sakhan hi le Cianta Cianta khua kan ti la cu Cianta khua hi a dihlak in Pyusawṭhi an si ve. Cukhawn Kabani tu hi cu Kali le Kankaw karlak ah hin Kabani sakhan hi a dih kah cemmi si a ṭhat zong ṭha cemmi si maka an vei maka i anmah an ṭhut khawh ah khan cun anmah ca zong ah khan a fawi ngai. Ya tiah cun kanmah mipi ralkap nih kan kulh dih ko na hin maka ka Kabani sakhan nih an ṭhut khawh ah hin cun tlawmpal ti khi anmah lei khi atachit an nei ve kan ti la cu cun kanmah ca zong ah khin a har deuh maka an ṭhut ah khan cun le Cianta khua hi cu an khua dihlak bak khan Pyusawṭhi an si. Cu khawn Cianta kan ting khawh hin khua lei dah an zam tiah cun Hantawati lei ah an zam. Mah Cianta a hmai ah hin Hantawati timi le Myokhing timi Hantawati zong he inn thong li thong nga hrawng an si. Khakha Pyusawṭhi khua si rih. Myokhing zong hi thong hnih thong thum hrawng si le maka Pyusawṭhi lawng tein si rih. Le maka Cianta kan dih khawh hin an zamnak tu cu Hantawati lei ah khan an va zam le le Hantawati le Myokhing zong hi a rauh hlan ah an kah ṭhan ko la. Mipi mipi tu nih hin thazaang rak kan pe rih ko u. Nan ngaihchiah chawva siseh thlacamnak in siseh rak kan bawm rih ko u law hika Hantawati le Myokhing zong hi caan rau lo tiah kan nam khawh ṭhan i caan rau lo tiah teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca rak kan bawm rih ko u ti ka chim ka van duh ka lawm. Mak tuk ai e cucu thong. Ah ralkap lawng hlam nan rak doh rua tiah ralhrang lawng si lo tinak si ti te minung thong leng te hna ral ral khi thazaang a simi cu an rak an rak tam taktak tinak khi si le si Pathian nih an zaangfah hna caah khan si ko ti cu a hung lang tuk lu mu. Hika zawn ah hin teh ka hin Cuka zawn doh a luan cia nan nan doh cianak ti nan tei cianak hmun panga nan laknak nan lak ciami zohchih in uh, khi bom te pawl si zong ah ti hriamnam kha uh, nan hman ciami base khan nan hei zoh tikah a luan cia nan hman ciami te sakan panga nan lak ciami i nan dihmi zat hrawng hi um si law nan la kho hnga maw ti nan la kho hnga maw cun bom ah teh hinak in a ngan deuhmi ti bantuk hinak a ṭha deuhmi zong upgrade ta kan hau ko i sersiam ta kan hau ko ti bantuk te hna hriamnam lei ah khin te nan ruahnak te atu i nan ral nan tuknak chungah khin experience in nan va tonmi pawl hi cu tlawmpal te tuah deuh a hau ti bantuk te nan ruahmi an um el maw timi te kha van ka han sang lung nangmah nih kha va kan let ve tuah law sika zawn ah cun upatnak he kan in sawm than. Ah Zeibantuk dah kan update hau cun le amah tunai a kan na kan timi ah khan atutan atutan kan ral tuknak ah hin kan i timhlamh ning cu kanmah drung lei in ka van chim ah khan cun a tlawm ngaingai khi si. Thazaang khi kan der ngaingai khi a lo. Ya tiah cun Thantlang in Thantlang in drung kan ken cun Hakha in cun KKG Senthang mikhi si le mikhi kan ken ko nain zei kan ti la Gemma nih a tlaih khawh lomi kan timi khi pakhat pakhat lawng khi si. Mah si tikah hramthawknak kan kah lebang hin cun a caan cu kanmah keimah pumpak khin ka hei ruah pah. Ya tiah cun Gemma nih a khan khawhmi ka pakhat lawng kan nei i amah company sakhan ah khan Gemma ṭhami kan rak um sehlaw khi a kan thlak viar ko lo maw kan cawlcang kho la lo ti khin kan ruah pah nain amah company sakhan chungah hin Gemma ṭha tukmi rak um lo i Gemma kan hei ti le a dang an thlaimi khi cu um ve ko nain mah tluk khan rak si lo. Mah tikah khan a dang lei drone a dang kan a dang kan neihmi mah nih khan a kan bawmh khawh. I drone hi pali tluk khi kan cawl kho. Pali tluk khi kan cawl kho i mah ticun company sakhan cu kan dih i a hmai deuh Hmanṭaw hrawnghrang le a hmai deuh kan van i ṭhial. Atu Cianta hrawng ah khin kan van i ṭhial hrawng ah khin Gemma a ṭhami cu an van put i Gemma a ṭha deuhmi cu an van put tikah a dang Gemma a khan kho lomi kha cu a kan tlak tak i a kan tlak tak i mah bak ti khan si ko mah lawng bak hi kan cawlcang cang. Mah si tikah a kan harh pah a caan cun tam deuh khi um sehlaw ti khi a caan cun kan duh tam deuh um sehlaw mah tluk nai cu kan ti khawh ko la mah pakhat lawng nih hin cun kan i harh ngaingai ko mah vial ka si ko. Si. A van fiang ko mi cu a tutan ni tutan ni khi hika kan panga laknak i nan na timhtuahnak hi cu atu i kan hmai i ummi van tuk ding ah hin cun hi tiang timhtuahnak kha cu tlawm tuk tinak kha si tinak kha song ti a hong si tinak si le te ka ka zawn ah khan mipi nih nan van theih ko anmah ngi nge nih an chimmi si anmah ngi nge nih an tonmi a si ko caah hin zei si zong hmanh ah khan kan i zuam a hau ko ti te kha a hong langmi si le question pakhat ka van tuah ṭhan le u Dim Dim nih khan hla va kan sak piak te si mu nan ral nan ral thuam hi te vai ah khi ka lei cu lai rawn kha va si cang tikah a rawn mi lawng te va si cang tikah khan mu lai rawn kha va si cang tikah khan ṭih ca a nung ngai ci nan van ti le a nung ko la ti ca lang ko zeicahtiah cun a lang viar nan ti ca khan te i thuhnak zong um lo tikah a har ko la le cuka zawn ah cun te nan uniform hna hi nan lungtling maw kan ti la cu te a safety maw cuka zawn ah cun i update hna a hau maw nan uniform tete hna zong khi ka lei raltuknak le kanmah tlang lei raltuknak cu tam tuk a vai den lai caah khan te cuka zawn ah cun nan uniform kong le cun Lairawn lei le Laitlang lei raltuk hi zeitluk in dah ai den timi te kha salung nih van chim law law cu ko cun ka hin vai koi zong nih khan nan tuk ve ko ca khan nan khan san ning kha ai dang kho men le ka zon te khan nan van kan chim ve la mu nan pahnih ten. Ilo ilo e Lairawn lei Lairawn lei cu ama zei bantuk si poah ah har deuh ko kama tlangcung tuk khi nak khan cun ya ti cun Lenaci Lenaci ti bantuk ama drung zong sia mah i kan i kham ding ah khin a har ngaingai khi si. Ya ti cun khi Lai Lai Laitlang lei ah cun tlangbo kan i phin la maw ai ti bantuk khi um nga nan a ronh cang tikah cun yipun tha kan i hmuh lo mah ah khan cun a har taktak khi si le kan thuam zong cu Tachun ah equipment special deuh maw, ve deuh, lukhuh a ṭhami maw, mi khi cu tlawmpal khi cu update kan hau ko ti khin keimah keimah ka hmuh ning khi si le le amah vanlawng si zong ah vanlawng khi cu kanmah zong kan ti ko kan caan a si lo ahhin cun kan caan a si ahhin cun zei kan vei ko la zeitluk a ṭha kan um zong ah khin vanlawng khi cu kan umnak khi a bawh khawh ding dirhmun khi si. Mah si tikah lennaci le amah drung deuh khi isi tlawmpal cu a har deuh ko. A phen bantuk um a phen kan i phen la ti awk zong khi har. Cun an van kahnak le kan kun zong ah hin a kan ṭhih ko lo maw ti tuk tluk khi an si. Mah tuk si tikah khin a har deuh ko. Laitlang lei hi cun a rak i dang deuh ko ti khi chim ka duh i lawm. Siseh ko zo van pe ve ko cala zeitluk in dah ai den timi zong kha van chim chih ko lo mu. Si. Lai rawn raltuk le Laitlang raltuk hi cu rak i dang ngai. Laitlang lei ah hin cun kan umnak titi zong hi kanmah nih a hmunhma khi ṭha tein kan cuan cin ve caah khin a van ṭha ngai. Le Lairawn lei ah hin cun i khamnak ti pawl hi kan equipment maw kan bu kan te pawl kan lukhuh te pawl zong hi a ṭha deuhmi hi nei kho usih le cu a ṭha ngai. Ia tiah cun annih hi Lai Laitlang lei ah hin cun ralkap sakhan ralkap sakhan khi kan va neih dah lo ah hin cun kanmah sin i kuan khen khi a har ngai kan ti ahcu. Nan Lairawn hi cu a si ti lo. Annih a ronh dih tikah hin zeiti kah sawh an kah zong ah hin i khen sual khi a tam ngai. Le tunai zong ah Sanglung nih chim cang vanlawng ca tu ah hin cun minung lei ah ṭha bik kan i timh khomi cu timh cu kan i tim. Sihmanhsehlaw vanlawng nih cun kan caan zat ah kan caan zat ah hin cun tahchunh chia lo ah hin hei kan tlak si lo vanlawng tu hi cu him awk hi a va har ngai. Le vanlawng si loin meithal kuan le an letnet ci le an rung caah hin cun kan kan ralthuam hi ṭha ṭha kho deuh seh cu kanmah zong hi a him zong kan him deuh la ti ti chim ka van duh. Siseh, uh, biapi tukmi si takhat te kha mu uh, mipi nih kan ruah piak dingmi ah khan uh, biapi ngaingai mi te si uniform uh, equipment pawl tam deuh tlam tlim tlam tling deuh in a ṭha deuh mi te zong kha uh, kan zalh piak khawh hna ding ka biapi ngaingai i uh, kan in bochan hna kan in uang hna kan in uh, nanmah hi kan ral uh, a kan kham piaktu nan si ko hi timi lawng kha cu a si a si la lo an ti khawh tawk an ṭuan ve kanmah zong nih si khawh tawk kan ṭuan ve a hau ko hi ti te kha mipi sinah sawmnak ka van tuah ṭhan ta le atu cu hlasaknak in U Dim Dim nih caan a van kan hman piak canak caan a van sta ve rih lai U Dim Dim kan in sawm. Kai lawm CDF val za thla kan cam piak u timi hla si la. Kan Chinram cu saduhthah i maw ka nu ka pa aw. Ka kal cang lai thi le nun zong kan ram caah ti. Kan Chin miphun nautat hna e thangvai ram bawi hna nih CDF val ca thla kan cam piak u. Caan ṭha hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kei cu kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. Sianghnuai tlin in mi rem lo e ramdang tlawngmi kan si. Tilim sia bang fing tlang tluan ah kan ram kiltu kan si. A caan ahcun sunghno nu thlum chuan rawl dum ngai buin rawlṭam kan tuar CDF val hna cu caan ṭha hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kai cu kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kai cu kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. Kan ram a ṭha te tikah cun hopan kan ngai lai lo. Ram dawtu hna thisen par dawt in kan leng ṭi lai. Kan Pathian cu bawi a si lai, kan ram le miphun ah. Nun petu hna philh ni nan um lai lo. Caan ṭha hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kai cu kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. Kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. Hello. Mak tuk e ka dang lak hnga cu hla cu cu hla cu a tha chuak thar sa ko kha chuak thar mak kho tuk vaya korun host tu zan hin se kona tein ka van hal ta la le mu tutan i KKG ram chung khi ka lei ti lai ruan lei ral tuknak ah hin sakhan panga tiang an tuknak a thla in thla thla hnih leng te thla thum deng mang hrawng sarua ka ti kai pal dak maw ma tluk hrawng te khi a si a sau ngai le update cu thawngpang cu nang khi cu kan ti lai cu te nang khi cu na thei ngai tikah khin khi ka lei khi khi zi le an ral tuk lio le an sining an can ning drone kong an cawlcangh ning tete pawl vialte le atu tan ni tuzan an van chim mi te he zeitluk in dah an van chim tikah khin na theih ning le an chimmi hi zeitluk in dah ai den timi te zong kha cun le thazaang pek zeitluk in dah an hauh le zeitluk in dah na rak ṭannak te zong kha rak kan hrawmh ta ve law cucun question lei ah khan kan ralkap hna question lei khan kan van lut ṭhan te la mu. Siseh, Zo zo lo in zo lo in phit sa ko he zo lo in zo lo bak an phit sa ko he. Se ka khuh pa la kan chim lio nak an van khuh pa sual se khan cun a ruah zia va kan thiam te u la toi tak tak te khan ka van chim ko la le tu i kan drone team pawl CDF Thantlang pawl nih an van chim mi siseh cun cu hlan ah okay atu i koidar nih a van ti mi ah khan vei se Tu i KKG an supporter pawl kha kanmah kan umnak US a state khat ah khan ummi hna kan si. I susi a ṭuanṭimi hna kha kan si i tikhan ai chawn lengmang mi hna kha kan si. I tutan KKG operation zong ah khan zeitindah zaanghlei khawhnak khan ruahnak tinak nakin operation kan kalpi hi te ti kha an chim tikah khan kha zong kha zei si hmanh ah kan khat ko hna ti khan ka lei zong ah kanmah Colorado ah khan kan ti khawh tawk khan kan cawlcang i Susi he a pakhatnak bik ah Susi he group kan nei i dawr a za nawn kan um khi lamhla lam nai in maw kha kha group kan nei hna kha zong kha bawmhnak ca vun ṭial u law zeimawzat zong a chuak khomi pei si ko cu ti khan kan ti le bawmhnak ca kha an van ṭial le kha kha kan van kalpi le kha zong ah khan thongli le ti hrawng kha dollar in an hmu cucun kanmah Colorado tilim riah cu bu zong cu tikhan ca kha an van ṭial ve tikah khan official tein an van ṭial tikah meeting kan auh i tlang zong i au chih ko seh an ti i anmah KKG page ah khan ka hin U Dim Dim zong nih khan a kan telpi i kan i lawm taktak i kha zan i a chuakmi kha dollar in 6500 hrawng kha a si. Cun Khrihfabu lei zong kha bawmh hal ko hna u tiah tun zong ka chim bantuk khan bawmh hna kha an hal le Khrihfabu zong nih khan kanmah umnak state ṭhiamṭhiam khan 10,000 hrawng zong kha an bawmh hna le tikhan kan ti khawh tawk te khan a lam tete kha kan rak kawl khawhnak tui kawi dan a van ka halmi te ah khan van chim ta ka van duhmi si. Le atu kan ralkap hna nih an chimmi le kalei kan rak theihmi hi a tam u cu ai khat ko natein a caan te tu kha tahchunhnak ah atu ah koidar zong nih van chim bantuk khan a Thantlang kan drone a tla kan ti bantuk hna kha um tawn. A ma cu poi tak si kan van ti a dungdang a thaizing hrawng ah a Thantlang drone lawng a tang hei ti bantuk khan ke thil kha hong um ṭhan hei ti bantuk khin thawngpang kan rak theih ning kha a si lai. Tu ah nan van chimmi Krong nih nan van chim ning le hika le kan rak theihmi kha cu khi tlawmpal te cu ai dangmi cu um ko. Sihmanhsehlaw Krong ah a kalmi nanmah nih nan theihmi tete kha nan va kan share tikah khan kha kha bochan bik le zumhtlak bik update kha an si ko ti kha ka van chim khawhmi siseh gei kan ralkap deuh tu kha van hmaithlak ko hna usih law tampi kai lawm. Siseh ral nan tuk chung ah ka hin kawirun hi biatak tein a dangnak lei an a dang kanmah cio a dang cio nak nak hmanh in khin a tang a tang a rak tang ngai ngai mi si caah khan hal lo awk ṭha lo le ka van hal ta mi si. An rak in dirpi taktak mi hna hnulei an dirkamh taktak mi hna a si ti te kha comment ta ka van duh le kha bantuk khan kan mipi nih ralkap hna kan pasal ṭha hna dirkamhnak ah hin thazaang chuah cio kha kan hau zungzal timi te zong kha van chim ta ka van duh le i biahalnak lei khan kal rih ko hna usih le te video record hi nan la rengreng maw timi te kha tuan deuh ah khan kan lak nan ti le kan in kuat te hna la nan ti na te kan khi zeitin dek an thlau than sual rua le tutan ah ral nan tuknak hrawng hna te video record tha te nan la kho maw timi te kha pakhat paoh nih va kan let tau law nan lak khawh si zeitin dah kan tuah la kan i ceih duh hna la ma kha. Siseh. Video record hi kan lak pah ko. Cun a nei zong kan nei pah ko. Le a cunglei nih khan van chuah deuh rih lo ruang kan si men la. A tam u hi cu record kan lak khawh ko. An a va ṭha pek ṭha lo pek ah khan record cu kan nei ko ti kha chim ka duh. Okay. Tha kan i lawm taktak. Mah hi mipi theih ding ah tlawmpal te van chim ta ka duh. Cucu ka zawn te cu kan ralkap hna nih hin atu tan ka van hal khan chan a ruang cu raltuknak kip ah hin ṭha tein record hi an lak viar ko khi an lak viar ko i mu. Mah kha khate kha kadang tete pawl CDF an sia kadang ralkap pawl tlangcung ralkap pawl an sia khin te drone in rian an ṭuannak te pawl ral an tuknak te pawl khi hmaan an thlak le video an zaihmi khi public ah a hung chuak lengmang. Sihmanhsehlaw Thantlang CDF cu public ah a chuak lo, mipi sinah a chuak lo. Sinatein khi a chuah lomi lawng khi se ṭha tein an fim an neih ko timi te kha nanmah ka te hrim in van chim u law ti kha ka van ruah caah khan ka van in halmi hna si le hi pin zong ah a caan rem an ti tik caan ah kha video an ral tuknak vialte video an lakmi vialte drone rian an tuannak siseh tangin an cawlcanghnak vialte zong kha ṭha tein an fim dih la tiah khan ruahnak kan nei mu tu zong van chim ko e kan nei ko ti ta khan tampi kan lawm ni ni khat khat ah a caan a za cang kan ti tikah special in kan zoh hna lai i khate zong kha vai ah caan tu zoh ṭi te hna usih law ti te zong kha van chim ta ka van duh fawn le tutan i ral nan tuknak chungah chim awk a ṭha hnga maw ka thei lo le ka van hal phot ko hna lai i drone bomb hi zei ngaw pawl hi dah nan hman cucu chim awk ṭhat lo cun poi lo mu i cun zeizat hrawng khi nan hman khoika ta dah tam bik nan hman timi te kha van kan chim ta u law. Pakhat paoh nih va kan chim ko. Siseh, tutan ral kan tuknak ah hin drone bomb hi kan hmanmi cu 10 kg kan hman, 8 kg kan hman, 5 kg kan hman, 2 kg kan hman, cukhong 1 kg tiang hi kan hman. Le a tam bik kan hmanmi hi cu anmah inntek kan ti ahcun anmah khi kg bomb hi a si lai dah ka ti. A tam bik kan hmanmi hi cu. dar ka Si si kan si dawn se mi a le fiang a fiang ko fiang ko se nan hman mi tlamtling te nan hman dih le a tha tuk kan lawm tuk cun te hika Thantlang lei kam hin te nan i phurh mi a um maw nan i phurh kho maw lam a hlat caah khan drone lawng maw nan i phurh hriamnam te zeimawzat a hriamnam hna nan i tel kho ve maw ti a minung in cun ṭasaih pakhat hrawng hrang kha nan i tel tikah khan timi zawn te zeitluk in dah nan i tel khawh hriamnam lei kam in te nan tel kho maw? Si kanmah Thantlang zong hin kanmah kan drone bomb kan ti ve la cu kanmah kan drone bomb hi 150 hrawng kan i ken khawh ve. 150 hrawng cu zei bantuk brand pawl thlen si a chuak thar maw si chuak thar maw si siloah a chuak hlun mi pawl zei bantuk deuh khan si chim awk ṭha maw cu? Kan chim ko ahcun a chuak thar deuh pawl si. Brand dang deuh. Okay okay. Khi ka lei khi cu concrete concrete hi teh zeitluk in dah an sakhan hi a ṭhat te zeitluk in dah an sakhan hi an ṭhat vai ah chim awk hna ṭha maw an sakhan ralhrang hna sakhan hi zeitluk in dah an ṭhat te an i kilkawi dan atu ah a ṭhat le ṭhat lo kan chim hitin van tah si ahcun Thantlang zong cu a ṭha tuk ko amah belte NLD cu a zual ti si cu mu NLD cu a zual zeihmanh nih te kho lo ti si le mah ka khi hrawh khawhnak ding le zeimaw khi i zuam peng kha se le cu bantuk in te khi ka lei khi te khi tiang ngaingai cu a va si lem lo ruangah maw atu bantukin panga tiang nan van lak khawhmi a si asiloah a si ve ko nain nan hriamnam a ṭhawn deuh ruangah hin thlah si timi te kha teh chim awk ṭha maw? Va kan chim tau law. Sanglung a si zongah Kawizo si zongah pakhat paoh nih va kan chim ko. Hello, keimah nih ka van leh hna le kan hriamnam zeitluk in dah le mah amah an i timhlamh ning ti si ahcun oh atu bantuk Ramthawng udar nih kan halmi record timi ah khan tlawmpal khi ai hngatchan a va a va kal ngai tiang ka ruah. Ya ti si ahcun kanmah record hi line chungah kan ṭin tikah ralkap nih zeibantuk defend dah kan tuah la timi hi thongṭanak ding hi amah nih an rak tuah peng ve. Mah si tikah line zong cun kan ṭing lo. Cun Thantlang ah hin mah bom pawl cu kan hman cang. A lianmi cu kan hman khawh. Nain line ah kan ṭin lo. Ya si, mah si tikah ralhrang nih hin amah Lairawn lei kan ti la cu ralhrang nih hin zeitluk in dah a lianh timi hi an rak tuak. I mah record te pawl kha ṭin loin kan rak ṭin a si ah khan cun mah zong defend nak ding ah khin an i ralring deuh cang hnga ti khin ka ruah le atu bantuk ahcun amah lei nih khan bomb a fa deuhmi 2 kg hrawng khi an thlak. Mah si tikah Mah i mah tluk khan hrawng lawng khan anmah nih cun ralhrang cun an tuah. Cun le an pangka ṭha deuh mi khi cu a um ve ko nain a tam u hi cu an ṭha tuk lem lo. Kanmah drone a ṭha tuk lem lo ti tikah drone bomb lianmi nih a hrawh khawh dirhmun khi a si. Um, Si si ah ah mak mak ko an drone drone hriamnam zong a si ti na si te hriamnam nih a va hrawh khawhmi cu nan hriamnam zong cu no sung update hna van si le bang ah khan cun te lat update pawl hna si ah khan cun kha zong kha van a van a van ṭhangcho ngai ca zong a si khomi si te te le atu nai kha na van chimmi kha biapi takmi si mipi nih Lai nih kan van din public i kan van chuahter kan record pawl kan chuahter si ah khan cun zei kan ti hnga anmah lei an rak i update la le kan tei kho lo ti kha cu a fiang tuk cu mu le na van chim chih mi te kha a ṭha tuk kha kha mipi nih khan a cheukhat nih cun hika hmun in detail chim lo le tangka kan tho lo van chim le kan a let bakin va thawh ṭhan rih kan hau a ruang cu kan level kha an rak upgrade lengmang ve tikah khan makha dirhmun kha si le zei si hmanh ah mipi nih a biapi tukmi cu ral an tu ko ral an tu pakhatnak a pahnihnak ah cu ral an tukmi cu hriamnam lei kam in seh fimnak thiamnak lei kam in khan upgrade peng khi an duhmi si caah vai ah mipi lei zong kan tha a zaang khi ai chap lengmang lo nak ding tu kha biapit mi si caah khan ni ni khat khat ahcun kha record vialte kha kan zoh khawh te ko lai i kan nau le he kan fale hna he kan ralkap tha hna he ral an tu ko timi tu pom ko hna si law a si khawh chung in tangka he thawh rih kha i zuam ko hna si ti te kha hi hmun in sawm kan in duhmi hna a si le vaya van hal rih ko hna ning lo mu hi ral atu lio nan ni cu drone le mine hi nan si tikah hin hi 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 department pakhat bantuk nan um tikah hin hi hi le ground i a kalmi hna pawl ralkap hi vai Zeitluk in dah nan ṭanṭi hau ti? Zeitluk in dah nan ṭanṭi hau nanmah nih nan hmuh ning kha van kan chim tuah u law nan ṭanṭi lo ahcun nanmah lawng in ral tei awk a ṭha maw? Siloah anmah lawng in teh tei awk a ṭha maw? Asilo zeitluk in dah nan ṭanṭi a hau timi te zawn kha van kan chim ta rih u law pakhat nan pahnih in va kan chim u pakhat khat in pakhat van chim khawh in cun a dang pakhat nih khan koi zawn nih khan maw pakhat khat pawn van chim sau law nan pahnih tein va kan chim te u ka zawn te hi cu. A si. Hi kan khuapau dothlennak ah hin cun Karawng lei zong hin keimah ka hmuhnak cun Karawng lei lawng zong hin a ngah lo. Kan pahnih ning te kan ṭanṭi ahcun hmual hi a kal ngaingai. Ia tiah cun naitan i kan hmuh khawhmi pakhat cu cunglei in kan zohpiak hna. Cunglei in kan zohpiak tanglei hin a kal. Pakhat pa kawlkap pa hi lam mi keh lei kam tiah hor ti khan a rak ṭhu. An i ai hliammi si le kanmah li kha a bawh hna. A lo an hmai kan thingkung um pah tik khan le kan chim hna kha nan hmai ah um cang kho nan meithal van i tin u kan ti hna le an meithal piong kha hmai lei in hoihter le zeitluk zeitluk in dah kan tan ti khawh ti ahcun na meithal piong kha a hman lo kha or lei kam deuh tlawmpal van thawn kan ti a thawn a hman rih lo tlawmpal ti van thawn ta deuh rih or lei kam deuh ah kan ti a thawn le om maka cun bakhan kap kan ti a ka le cupa cu ralkap pa a khin tak le a thi cuka hmun ah cun le kan raldohnak ah hin kanmah rung team lawng zong in ngah lo kawrong lei lawng zong ngah lo khi tin hmun khat ti kan kal ti ko ahcun kan ar rau hi cu kan rau tuk ti lo ti ka ruah ko kan pahnih ning te kan ṭan ṭi khawh ahcun hmual zong a ngei deuh cu khawh in hma zong a kal ngaingai ti khan ka van in leh khawh mi si lo. Bak tuk ai salung van chim ve ko cu ka zon cu. A van chim pah dih ko cang le. A her hrim ko kanmah drung lawng zong hin a si kho lo. Ral tuk ti ahcun drung lawng in hi chet tiah kan ṭhuat zongah kan hmailei kan ke kan ke ralkap nih an kah lo poah hin cun amah kan hrawh la le an i kem ṭhan la ma kha si. Mas ti ah drung drung he ke he lennaci a phuntling he kanmah kan si khawh tawk kan tikhen kan ṭhuat hna hau ko. Cun pakhat lawng ei ti kanmah ke lawng cun a cunglei lawng ti cu a ngah hrim lo ti kha chim ka duh kei lawm. Um, siseh kan i lawm. A ṭha. Koi zawn na van chim tuna na van chimmi zawn te zong cu a mak ngai ngai mi si cu mu. Uh, ṭha tein drawng in nan, nan control piak mi tluk khi a sa cang tinak khi si. A, a hmaan tiang khi nan hei bih piak mi khi a lo cang tinak cu mu. Catluk cun drawng lei kam ah nan rak ṭhangcho tinak khi si. Pathian nih fimnak an pek mi hna, thluan chuah mi hna cungah kan i lawm. Le uh, hika zawn ah Tutan i nan ral tuk ning pungsan in Thantlang hi van tahchun tuah u law uh, zeitluk in dah hmual a ngeih hnga te, zeitluk in dah vai hlawknak kan hmu hnga, kan tei ko lai, kan tei lai lo ti bantuk nan ruah dan kha Thantlang kha van mitthlam van cuan tuah u law zeitluk in dah a si hnga timi te kha van kan ruah ṭhan tuah u law nan pahnih in. Mm. Elo uh, atu cu aw keimah ka ruah ning cu sala le atu bantuk in uh, drung kan neih mi hi Thantlang liu ah ti ah khan cun kan hmang kho rih lo ti tluk khi si. A dang deuh kha kan hman i atu a lian mi rak hmang kho si law keimah ka ruah ning hin cun kan dih bak la ti hin ka ruah ko. Ya ti si cun a hmual pinh ning le a lian a lian tuk cu mu a lian mi i ṭaih in a si ko zong ah khin khi a chunglei a tung kha hmu nih khin zei paoh khi a ai rawk kho ko. Mah i mah mah a lian mi rak hmang usih law Thantlang hi kan rak tei hrim ko la ti cu keimah ka ruah ning khi si. Ya ti cun adang adang kan hman ning kan zoh tikah khin an inn a khen ning a choih ning ti hna amah Cianta hin vei um Cianta hin an rak tuk bal cang. A phu dang nih kan rak tuk bal cangmi khi si le kan rak ti kho bak lo an tinak kha si i a ṭha taktak a rem taktak khi si nain a lianmi kan van thlak tik i a hnu i kunsin i kan va zoh kanmah zong cu kan thlaknak kan zoh la tikhin kan va kal i kan va zoh tikah a a lianmi rak thlaknak hi cu a celh khi celh ding si lo vanlawng bom ti tluk khan khi si mah tluk rong keimah ka hmuh ning khi si le a lianmi kan hman ahhin cun khi hmual tampi um ko cun thazaang kan chuah rih i mah nak a ṭha deuh zong khi thar khawh rih si ko mipi nih na kan bawmh i na kan khi na kan support ahhin cun mah nak ṭha le mah nak ṭha hin kan tuk khawh ko la ti kha chim ka duh kai lawm. Siseh mak tuk ko zo van peh ko law cuka zawn ah cun mu Thantlang zong cun mitthlam van suai pah ko nan nan nei ya hrawng hrang kha cuka hrawng hrang cun van um si law nei ya 1 2 3 kan nan hei piak ko le a mun cu chim hau lo lu mu van kan suai sam piak tuah law. Oh si tunai sang lu chim bantuk kha si ko. A hlan ti khan hi atu kan hman mi atu kan hman mi bantuk khi rak hmang kho usih le cu Thantlang hi kan rak lim ko la ka ti ve ko keimah zong nih. Ya tia cun hmual hi a ngei taktak khi si. Atu kan hman mi a ngan mi hi a darung si pek ah a bom si pek ah le Thantlang zong cu ti khan tam nawn ah van i khuai ṭhan usih law kan um ṭhingnak bantuk khan van um usih law hi lawng ti hi kan hman khawh ahhin cun Thantlang zong hi kan tei ko la. Le a biapi kha cu mipi nih tha nan kan pek i nan kan bawmhnak kha si ko. Le mipi nih nan kan bawmh ko ko ahcun kan drone zong hi nak ṭha chin in kan ser khawh la. Cukhawn kan bawm zong hi nak ṭha chin lengmang kan ser khawh ko la. Le a biapi bik kha cu lungdong lo tiin nan kan bawmh bak kha a hau ko a hau ko ka ti ko la le. Mipi nih a dih dongh tiang nan kan bawmh ahhin cun hi nak ṭha chin lengmang hi serchuah khawh zong kan i zuam ve la. Le Thantlang zong hi kan tei hrimhrim ko la. Kan rak kah lio bantuk khan atu a nganmi kan rak hman khawh ahhin cun Tilim Operation 4 ah khan kan rak dih ko la ti hi ka ruah. Cuticun kan dih khawhmi si seh law. Cuseh ṭha tuk kan i lawm. Uh, si ngai um ko le ruahchannak kha cu a rak dih bak ve cio nan dih cio la kan dih cio uh, sihmanhsehlaw atu tan i uh, khi last bullet bantuk in tiah donghnak piki kan chiahmi bantuk dengmang khi hong si le uh, cuka zawn kan van phak tikah thi hmu tam ngai te hong um kho tinak khi si teinak zong Pathian thawng in kan hmu thluahmah le kan i lawm taktak le atu cu hi level kan van phan le lungdonghnak kha cu si loin ruahchannak kha hinak ṭha zong tampi a chuak rih ko la timi a hong um tiah khan a ṭha taktak timi te kha van chim ta ka van duh le Thantlang lei kan van lut kan van lut ti la lo le a hnu ah herh si kan van lut ṭhan te hna le khi ka lei ral nan tuknak ah nan lunghmuih bikmi zeidah a si nan lunghmuih bikmi zeidah a si timi te kha ti cun zei kan ti hnga kanmah lei tlang laitlang cu nan van ngai ko la ti cu a fiang ko lu mu zeitik caan ah dah nan ngaih cip nan ngaih nan van ngaih bik laitlang te kha a linh tuk caan ah maw ti bantuk mu zeitik caan ah khin thla laitlang te kha nan van ngaih bik cun zei khi thla nan van ngaih bik cun le khi ka zawn nan va um ah khin zei khi thla nan philh khawh lomi ral nan tuknak chungah nan lunghmuih bik mi te zei thla si timi te kha van kan chim ve u lo mu pakhat veve ti kha salo na zeizat paoh kha si ko la pakhat tete in khan Lo si se keimah ka van keimah ka van in let hmasa la. La khika lei kan kal i i lunghuih bikmi ti ahcun cun kai lunghuih bikmi cu company sakhan hi kan kah hlan hin kan ṭih bak ve. Ya ti ahcun a sining cang i a ṭha tuk. An setui myo chung hi kan kal le kanmah kan kan mi kan mipum khi kan lang kho lo a chung in a leng zong lang kho lo. Khi tluk bak in a ṭha le minung lei sinak cun tlawmpal cu kan ṭih pah. Sihmanhsehlaw kan van ṭhuat taktak le nikhat chungah kan lim khawh colh. Ka khat kan ngeih bik ti ahcun chun ah hin si ko. Chun ah hin um awk bak khi ṭha lo. A linh tuknak ah khin kan thlan lawng ti si. Le Laitlang kan ngeih bik cu khi bak khi si. Ah Laitlang Laitlang lei cu a lin dah lo an ti Laitlang lei hna phone kan van chawnh hna. Kan ni Laitlang lei cu ruah sur an ti. Kan ni lei cu zei ruah sur zong um lo. Ni lin ni linh lawng bak a um mi si kan ni lei ah khan cun. Sang lung na nih khat van pe ve ko nan feeling kha cu ai khat lem la lo le mu ai khat zong ai khat kho mi si ko le ma kan ruah ve ko. Hello, uh, company sakhan khan van te ve ko si lo. Ya ti cun a kau taktak khi si. Ama rawn khi si le bawlung kun, bawlung kun pakhat tluk deng tiang khi si. Cun a ka rawh cin hi a ṭha taktak. Cun bungkhu cin zong cu ama sakhan ama khan si sakhan bak ti tikah khan a ṭha taktak khi si. Mah i kanmah kan hman khawh kan hmang kho sual lo timi kan van hman khawh i kile ralkap nih an van ti khawh lio caan te khi kanmah cun ah kan i lawmh kan i lawmh taktak caan khi si. Cun a cunglei zong kan ong min kan ti la cucun ralkap zong nih an van naih khawh hna. Amah kan chimh ning lengmang cu sangha maw kanmah company hi an van kan ke ralkap nih cun van kat an van kat i zindah an ti a kan ti a kan cun Chinkhui rui an nih khan an theih hmasa cang hna an van kat mi kha Chingkhuai roi an ti cu mah Kawl ralkap nih cun chingkhuai roi ṭet la khe a kan ti an ti. Mah khan a kan au hnawh a kan viu hnawh te khan an ti le mah i kanmah kanmah lei nih a cunglei khan kan van thlak hna a lianmi kan van thlak hna hi cu an dai bak ti kha si amah ke kalmi nan chim ning ahcun an dai bak mah tikah cun kan lei nih khan van kat khawh thluahmah i mah ticun kan ting kanmah kan van tuah khawhmi kha si le an van ting khawhmi kha si i kan i lunghmuih bak mah hrawnghrang cun le a amah Lairawn lei kan um cun a thli hi a lum tuk ko chun i bom thlak bom thlak hau ke ralkap nih bom thlak hau van kan ti caan mah hrawnghrang ke kan drung zong siseh kan minung zong miki a har tak si nan kanmah a hmailei nih an vai an herh ahcun ti khan kan si khawh tawk cun kan i zuam ve le ah Lairawn lei um cu a rak har deuh ko. Laitlang lei hi cun a rak i dang deuh ko ti kha chim ka duh i lawm. Siseh, ṭha tuk. Zeiti awk a ṭha lo te a kihnak ram i um i a lumnak ram i van kal cu te a har ko la. Le company company sakhan hi nan van chim lengmang tikah hin a lian a ṭha ti kha cu nan van chim tikah khan mu khi a ṭha la ti cu a fiang ko la lian zong lian lai i khuaruahhar cu sala ti cu hong fiang ko le Thantlang ral nan tuknak khi atu hi hmun tampi ral nan tu cang cu mu ral hmun tampi nan tu cang nan lakmi hi van rel ah khan cun tam ngai khi si cang le sakhan ngan ngan zong mu sakhan ngan ngan zong nan lakmi tampi um cang miu zong nan lakmi tampi um cang te ko si tampi khan nan lak reng ko ca khan mu mi chung vialte lakah hin van tah chun tu law hi sakhan hi zeitluk level hrawng dah top president nak hrawng dah ai tel kho hnga timi te kha van kan chim tu law ata kan ni cu khe ata dik kan thiam lo le angan nan ti zong ah angan ti lawng kan ti ve ko la le mu. Keimah ka van in let la siseh hi company sakhan hi khiti keimah ka kalnak ke ka tuk ah hin cun Ankara cin that dan le an bangka that dan hi Thantlang tel lo hin cun a pahnihnak ah ka chia a tha bik ah zei ruangah tiah cun Taingin kan rak kal lio khan Taingin zong hi a rak tha bak le Taingin kha pakhatnak ah ka chiah Thantlang Thantlang ti lo po ah khan cun le a pahnihnak ah hin hika company sakhan hi a si la dah ka ti ya a kau la kau tuk setui myong kha le an thuk tuk hoi setui myong le a sau tuk hoi tikhin setui myong kha le pakhat le pakhat tikhin ai kalh dih kan ti la cu zigzag lawng tin kal ri ma khon setui myong kha a ken kip lo khin a chuak le a tha bak le keimah ka keimah ka hmuhnak cun keimah mit hmuh cun a dang kan tingmi miu te pawl nak hmanh hin an ka cin lei le an bangka lei cun a ṭha deuh ka ti. Le keimah min hmuh ahcun a pahnihnak ah Si. Si sanglung te zei zat nak hrawng na van chiah khawh pakhatnak ah maw? Ah, tunai a chimmi ka si ko. Mah pahnihnak hrawng Thantlang hi cu keimah ka hmuh ning kan cun ah Thantlang tluk i remhmi cu ka hmu rih hna lo. A dang sakhan zong cu an rem lo ti si lo nain an rem bak nain Thantlang hi cu NLD hrawng lo bang kha cu ah ngah te ngah lo. Mah tluk khi si le ai khat ko tunai pahnihnak hrawng kan ka chiah ve ko. Mm. Amak tuk te, amak tuk, mak tuk ve tinak kha si. Se, kan in upat hna, kan i lawm bak, kan i lawm taktak. Le, vai si seh, atu cu nan bia zong nan van chim kha saupa nan van chim tiah khan ba zong nan van ba le ka hin udim dim nih khan hla tu in van in awi hna si law van in hnem hna si law van in lawm hna si law ti cucun cu khon cun kawi run nih khan van ka chang si law biahal a duhmi si ahcun biahalnak te zong siseh cun amah nih ṭha ti ning khan a van kan kalpi ṭhan ti la mu. Se udim dim upatnak he kan in sawm. Ma caan si ko. Si kai lawm. Ka nu aw mang ṭha timi si la. Kan tu cio man si ka nu. lah duh in an le kan far leng lo vai von ding le siasal biak te an lungthli tung kan do lai e Bawipa fial bang. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo. Rak kir ṭhan ti lo a si le kumkhua ṭhen ding hi rak hngal cia law sungno ka nu ka nu aw mangṭha. Thiam ko sunghno ka nu na duh bang kei ṭuan thiam lo ma zei paoh siseh ka zaangfah law a donghnak bik na bia al in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo. Rak kir ṭhan ti lo a si le kumkhua ṭhen ding hi rak hngal cia law sungno ka nu ka nu aw mangṭha. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo. Rak kir ṭhan ti lo a si le kumkhua ṭhen ding hi rak hngal cia law sungno ka nu ka nu aw mangṭha. Hello. Biang hna usih. Si. Ah, dim dim ca thiam kho taktak zei hla sak poah ahhin dim dim a si peng ko. A min kha ai thleng lo ti kha ka van chim ta duh lai. Sisehlaw kan caan kha ah nazi pakhat le cheu pahnih dengmang kan ti la te kan van kal pah i kan dongh lei deuh zong ah khan kan van mer pah ko hna lai i Ah, kan dongh lei kan van kal hlan te ah khan nan pahnih tein van hal ka duhmi cu atu ah kan topic a simi CDF Thantlang sersiamnak caah tlang kan au bantukin CDF Thantlang nih sersiamnak tiah GTRO he i bawm in kan kalmi ah hin ah, hi sersiamnak ah hin kan sersiamnak nih zeitluk in thla thil ṭha a chuahpi la cu hlan nakin hmailei ah zei thla Hi kan sersiamnak nih a chuahpi lai. Raldohnak ah siseh, a dangdang kan i timhtuahnak ah kan ti la cu te kha bantuk ah khan zei hi thla raltuk lawng te ah khan nan kal lai nan nih kha cu kha leikong zong cu nan van i update lo kho men sihmanhsehlaw nanmah nih nan hmuh ning te kha va kan chimpiak veve ko law cu hlan kan kal ning ah cutin kan kal i kan sersiam hnu ahcun cuti deuh in kan kal lai i ṭhatnak a um ko lai timi bantuk nan ruahnak kha maw? Cun zenkuan lei i cu hlan kan i damh khan ning kong zong ah siseh, a dangdang zong ah khan nan hmuh khawhmi vial kha zeitin thla hi kan i sersiamnak nih hin ṭhathnemnak zeitluk thla neih la timi kha nanmah le nan ruah ning cio khan ka hin sanglung kha van si hmasa selaw cu khawh cun ka hin koizo nih khan va kan pehpiak ve ti la. Ilo siseh i sersiamnak kong lei kap khan a tam u cu mah hlan zongah kan u le siseh kan pu le nih khan tampi cu an rak chim cang lai. I iPhone i ama sersiam ṭhan kan ti tikah kan tluk kan tluk ah khan i sersiam ṭhan hna cun le kanmah abu abu in kan um poah ahcun ralkap cu abu in kan um ahcun kan ṭhawng deuh hrimhrim. I a hlan ah khan cun kan tu kan sersiam la kan ti cu abu in kan um la ti kha si i kan hmaithlak mi cu si ko i kan i ṭhek tuk ah khan cun tahchunhnak ah i auhnak ah maw thilo pakhat khat ah maw makha kanmah lei cah khan khi a har deuh bantuk keimah ka hmuh ning khi si le khi kan i fonh i takhan kan ṭangrual ah khan cun kanmah len khi a simpi ko la ti khi keimah ka hmuh ning si le a tam u cu kan pu le nih le kan u le nih khan rak chim cang ko i kan nih khi cu ral de kap deuh kha si ko i a tam khi tampi cu ka chim thiam lo kai lawm. Ah, keimah ka van chim rih la. Le hiti kan i sersiam ṭhan ah hin cun ralkap hi cu hmunkhat kan um paoh ahhin cun a ṭhawn zong kan ṭhawng deuh hrim ko. Mah khaw in hiti kan i sersiam ṭhan ah zeidah a ṭha ngai ko keimah keimah hmuh ning khi kun a hlan ah khan cun Kawrong lei hi ralkap hi kan i daw lo ti ti si lo khin a kenkip lo kan um ah khin cun ralkap hi i theih ding tluk khin kanmah kanmah min hi kan i thei kho tuk lo. Sihmanhsehlaw hiti kan i sersiam ṭhan i hmunkhat kan um hna kan cun pakhat le pakhat karlak zong ah kan i daw deuh la, pakhat le pakhat zong kan i theithiam hna la. Le hiti sersiam hi kan i cun tha ka pek. Ya ti cun khiti ralram kal a herh caan zong ah a kenkip lo i hau ti lo khan hmunkhat tiin mun ka khat kan kalnak hnga ding kha hmunkhat tiin tikhin kan dihlak kan voikhat kal ah kan kal ṭi kho cang hnga le mah khi a ṭha deuh ngai lai ti khi ka, ka hmuh mi si. Kai lawm. Si, makha raltuknak i nan kal hlan deuh khan project kha cu a kal ko rua sihmanhsehlaw raltuk nan um chungah khan tam u kha cu a van kal deuhmi si tikah khan nanmah nih tampi van chim awk zong cu a van har deuh la. Sihmanhsehlaw nanmah nih nan van chimmi kha tlamtling tuk ko. A hlan ah battalion paruk i rak ummi kha battalion pakhat i van fonh kha zeitluk thla ṭhat ti ahcun tu nan van chim bantuk khan lungthu zong zor la cu cun a dangdang budget zong kha a van zor ahcun a hlan i kan dihmi phaisa vialte khan zengkuan maw drone bomb maw hiti bantuk a dangdang herhmi uniform vialte zong kha zei maw tal ai tenh kho hnga maw tiah CDF Thantlang nih nan ruahmi kha a ṭha tuk hringhran ko timi te kha nan chimmi chung te khan van chim ta ka van duh le si ahcun ka hin kan Thizara sinah cun an kuat nak khan kan Thizara nih khan an va kan chim lo sinain dim dim sinah khan an van kuat mi te kha update ka van tuah lai le ka hin comment zongah nan van hmuh lengmang mi cu hlan zongah kan ralkap hna laksawng a chuah lengmang mi Salai Sang cun Hlarik khuat nak ah a van i tel peng mi si i Tumsang si i ani hi Salai Sang tiah hin a Facebook ka si i macuni cun dollar 100 van rawn i ka hin kan ralkap Sanglung le Kawizo caah khan dollar 50 veve in laksawng ka van chuah hna ti le kha dimdim a van kuat mi kha kan van hmuh le kan i lawm tuk tinak ah khan kan zapei van beng hna usih. Se kan ralkap tete hi laksawng he a kan chuahpiak lengmang le Salai Sang hi cu a cungah hin kan i lawm kho taktak se. Tu bantuk tete an van ṭhut caan ah tha i pek zong se cun khi an retheihnak va hmuh piak thiam zong khi si caah khan Salai Sang na cung zong ah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh le si ahcun kan caan kha zeimawzat cu kan kal pah cang ko i update zong kha tu tiang kha van um lo tikah khan a dongh lei ah kan kal ko hna lai i ka hin a donghnak biacah kha voikhat veveng ka van i sawm hna lai i cu khawh cun ka hin dimdim nih thla va kan sak piak lai i a sak dih khawh khan Koidar nih a donghnak sawm herhmi tete si zong ah cun Thantlang ramchung le kha ticket hna an zuar ruk ate na sawm lengmang mi hna zong kha a herh si ahcun makha sawmnak tete zong kha va kan tuah piak lo cun media lei zong siseh sawmnak a herhmi tete zong kha van ten pala donghnak kha Koidar nih a kan tuah piak lai le cu ti cun kan caan kha kan van donghter te ko hna la si ahcun ka hin donghnak biacah van chim dingin ka hin koi zo nangmah hawi hlan ah va kan nei dingin ka van sawm. A si. Le biacah ngaingai ding zong cu biachim hi kan thiam lo tuk le le chim ka duhmi tu cu kan mipi pawl ramchung ramleng ummi sinah ramchung ramleng ummi phaisa lei lawng si loin thlacamnak zong rak kan bawm rih ko u. Nan ngeihchiah chawva zong rak kan bawm rih ko u. Mipi nih nan kan dirkamh chung paoh hi cu ralkap hi cu hnu a kir lo. Hmai ah kan fong chin lengmang ko lai. Le mipi tu nih do tiin rak kan bawm rih ko u law ti kha chim ka van duhmi si ka lawm. Sanglung va pe cho ve ko la. Hello siseh. Mipi sinah khi tlawmpal keimah ka lung in khi chim ka duhmi cu mipi nih na kan bawmhmi le na kan pawtnak hi kan philh hrim lo. Ki ralkap ti zongah zeibantuk ralkap kan si poah ah kan philh hrimhrim lo. Man nei tein kan hman ko ti hi chim ka duh. Cun tam deuh kan kut kan samh paoh le kan ralthuam a ṭha deuh. Cun ral kan teinak dingah khin chance a tam deuh ti khi chim ka duh. Cu ruangah cun mipi le ralkap, ralkap le mipi khi cu ai ṭhen kho ding kan si lo. Nanmah na kan support lo ahhin cun a zor i khi attack attack ṭheo ding mi dirhmun khi kan si ko ti kha chim ka duh. Cun cu ruangah cun na kan dirpi rih ko law hmai kan phong chin hna la teinak thangtar he hmai kan phong chin ko la ti kha chim ka duh tampi kai lawm. Se tuzan kan ralkap tu ah kan zohtu mipi sin zong ah van chim ka duhmi cu kumkhua in kum 20 hrawnghrang te lawng kha an si rih. Sinain tuzan ah an biachim le an raltuknak hmunhma i an thil tonmi van ruah ah khin hi zaangfak bak khi an si. Kum 20 hrawnghrang kan si lio cio kha van i tuak u sila khi zeihmanh khuaruahmi kan neih lo lio te khi si kanmah duh cerei in khua kan sak lio te si sihmanhsehlaw annih cu miphun le ram dawtnak lungthin taktak he nunnak pek in kanmah Thantlang peng lawng hmanh ah si loin Kawl rawn Lai rawn tiang ah nulepa um lonak le midang dang hawikom pertlang khat um lonak hmun ah ral a tumi an si i upat tlak taktak an si. Pathian zong nih an nunnak a himbawm himbawm tein a chiah hna i atu Thantlang zong van phak khawhmi hi Pathian min zong kan thangṭhat i hmailei zong ah Pathian nih lunun ngandamnak pe ko hna seh ti kha van chim ta ka van duh cun kan treasurer kha van man deuh rua lo i phaisa a lutmi kha zei kan ti la a va kan update kho lo nain a thawhmi nih khan a va kan kuatmi kha a si caah khan kan ngunkeng sinah a rak lut te ko lai i mah kha zong kha kan van update ta kan duhmi cu ka hin Pu Tum Peng Dawt nih khan kei zong nih ngakchia tete hi bantuk in miphun le ram dawtnak a neimi cu ti ah khan ka um kho ve lo a ti i ka hin dollar 50 veve kha laksawng van chuah ṭhan hna i kha zong kha ka hin tlamtling tein kan van hmuh i kan ralkap hna tuzan ah a hung ṭhumi kan naule hna zong hmailei zong ah nan tha tho ko seh a kan zohtu mipi nih an ti khawh tawk tein laksawng zong an van i chuahmi hna he ruat in hmailei zong ah hinak ṭhawng chin in karhlan le miphun le ram ca i rianṭuan kha i tim zungzal ko ti kha van chim ka duh le si nan laksawng kha zakhat veve si i kha kha AGS maw pakhat khat sinah khan kuat khawh kan rak zuam te lai i AGS nih khan nanmah tu kha pehtlaih khawh tu kha rak nan zuam te hna lai ti te zong kha van chim ta ka van duh ko. Si ahcun udim dim kha a donghnak nangmah nih a donghnak caah hi hla hi ṭha ko na timi va kan sak piak law cu khawh cun keimah nih caan van la ti lo khan Kawidar nih a donghnak lei kha amah nih a ṭha ti ningin a va kan tuah piak lai i cu vial cu tuzaan kan caan hmannak cu van si te ko lai. Sakalawm tuzaan Salai Sang le Pu Tum Peng Dawt ca khan zun hla ka van sak piak hna la mu. Simcawi khua ah tlai na ti maw ka dawt sian lo siat lei lo bang hei cu ka vai cang lai. dainak ding caah hin ka ruat kho hrim lo kei cu lungkil thli in vetmi dang an um sual hnga maw ka ti. Aw lengdang sinah khun cu va ti hmanh law kan philh lai lo. Khua caan cu sau hmanhseh co lai na ka tum lo ka dawt nunnem hi tlang chung kai bang len hi ka zam cang lai. Rak ka zum ko kan hleng lai lo na rak ti kha ka ṭa na lung tak a rak si rua lo. Ka ruat ṭheo tawn tintling cung ka zau zawn ah kan zumh sual rua i tuar har tuk ding. Aw leng dang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo. Khua caan cu sau hmanhseh co lai na ka tum lo ka dawt nunnem hi tlang chung kai bang leng hi ka zam cang lai. Hello. Siseh kan i lawm hringhran. Ah na van vai bak khi na van khen bak tumpeng dawt zong hi kan i bochan bak mi a si. I tu bantukin kan ralkap hna dirkamhnak caah hi ti bantuk tein thazaang na van chuahmi zong kan i lawm. Salai Sang zong kan i lawm tuk. Hi bantuk tein thazaang chuah rih ko hna usih ti te kha sawm kan duh ṭhan hna. I pumpak ca hi bantuk te thazaang van pek hi a tlawm ngaingai ve tawn tikah khan hi zong hi biapi takmi a si ti te kha van chim chap ta ka van duh. Kan mipi kan mipi vialte hna zong nih hi bantuk ruahnak te kan neih cio nak hnga ding caah i zuam cio hna usih law i cawn lakah a ṭha bikmi cu ṭhatnak cawn hi si ko. Le ṭhatnak tu hi kan i cawn dingmi a biapi. Mi tampi nih cun ṭhatnak cawn hi kan ning a zak le chiatnak cawn tu hi vai zu van ri ti khuachung au hnak hi i cawn hnak hi kan ngam deuh tawn le khi khi a si awk si lo. A si dingmi kha cu ṭhatnak tuahmi i cawn kha a si awk si ko ti te kha van chim ta ka van duh. Le upatnak kan in pek hna kan i lawm tuk hringhran ko. Nanmah thawng le Pathian nih lam a kan hruainak thawng in hi ti bantukin ral teinak zong kan hmuhmi cungah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Hi pin zong ah teinak zong kan hmu ko lai. Kan mipi zong ralkap kan si timi thinlung put nei hna usih. Amah belte atu i atuzan a hung langmi hi drone lei i a kan tawlreltu drone le mine lei i te a kan tawlreltu ralkap an si. Cun tanglei in a kalmi hna ralkap an um ve rih. Cun a hnulei in zeitindah ral kan tuk lai timi a rak strategy a rak suaitu zong kha an um ve ṭhiamṭhiam. Cu zong cu ralkap an si. Cun hi kan ralkap hna khi a hnulei in thilri a chantu zong khi ralkap pakhat kan si ve cio an si ve cio. Cucu thilri vialte a pe khotu ding le pek khawhnak ding ah cat lo tein a um khawhnak ding hnga caah tangka a rak hau ve. Cu tangka in an herhmi thilri vialte zong cu cawk hau. Cu zong cu ralkap a simi nih thawh a hau kan ti lai cu ti. Cucaah cun a thotu zong kha ralkap kha kan si. Kan dihlak in ralkap kan si dih hna. Na thawh lo a si i ka thawh lo a si ahcun hmai i ralkap a kalmi lawng dantat kha si lo. Hnu i a tho hnga dingmi nih kan thawh ve lo si zong kha zong kha dantat bak a hau. Le hi pin 2025 reng lo Chan ceu hnu maw 26 in maw hi in cun ṭha tein van i zoh i Thantlang peng minung vialte cazin ṭha tein a hme bik in a ngan bik tiang van i lak i zei ruang ah dah na ram ca na pek lo timi kha i ti hau ko la leiba zong i caw i dan zong i tet kha a hau te ko la le a kanmah nawl si ko cun ti si yes kanmah nawl si cio ko te ti khan ti hau ve te ko lai cu mu Lairam ca a ṭuan mi cu Lairam caah kan sining tein khan kan kal caan a hau te ko lai te khakha ralkap kan si dih hna awk a si kan ram nih a tuarmi ah hin kan tuar ṭi hna awk a si kan ram nih atu lio ah kan tonmi hi kan ton ṭi hna a herhmi a si caah hi lio i phet kan i chem a si ahcun biaceihnak nih a hmaan ning tein a kan zulh awk a si ko ti te kha van chim ta ka van duh le Lai miphun kan ti ko la cu hi cu kan miphun pawl hi kan zoh lengmang tikah biaceih ah hin a sining te ceih hi kan khi a sining tein an ceih tiah khin kan lung a fak tawn le kha a sining tein biakhiahnak an tuah tiah kan lungfah ding um lo tahchunhnak ah vai a fir mi nih cun a fir man kha thongthlak hau ko cu mu maka ning te khan khi a hmaan mi biakhiahnak si ko maka kha si awk si a fir mi zong nih ka fir caah thong ka tlak awk si ko timi te kha ruah ding si le cu bantukin atu bantuk dothlennak zong ah ai tel lomi nih khan kan ram teinak kan hmu i pakhat khat i biachahnak tuah tikah khan lungsak ding si ko lunglawm tein kan cohlan te dingmi kha si ko ti te kha van langhter ta ka duh atu zong ah kan ral kan tei khawhnak ding caah tiin hmun kip ah thiam ning cio in tangka thawh cio kha si birthday laksawng zong in thawh khawh si a phunphun zong in thawh khawh si meithal ca zong in thawh khawh phunphun zong in thawh khawh cio si cu chung zong in kanmah lei kam zong in tikat a caan caan ah kan zuar a caan caan ah phunphun in khin kan tangka kawl dan kan thlen ve atu tu hi Laitlang lei in timhtuahmi khi tikat a um cu cu sawng khat ah Kawlram tangka in thong hra si India in 250 si US in dollar fang nga si dollar fang nga si song song zat thlen a cawk la dollar fang nga in na duh zat paoh kha cawk khawh si ko unlimit a si a za ti um lem lo kha kha si khawh chung in cawk cio khawh zuamnak si cu kan cawknak thawng in ral teinak tiang kan phan khomi si a bik in Thantlang peng mipi vialte nih Thantlang peng mipi ka si ko nain ka thawh lo ruangah ral kan tei lo timi hi ruat ko hna usih. Vai Pathian bia lei in van chim ahcun aziah Jesuh Khrih a ra a ra bal lo e ra la an ti lengmang cang ziah rat bal lo an ti ti si le mah kha heltu pa kha nangmah na piangthar lo le a ra lo an ti ti si. Cu bantukin Thantlang zong kan tei rih lo na a ruang cu nangmah Thantlang peng minung a si komi pakhat te kha kan in hngak pahnih te kan in hngak na thawh lo caah kan tei lomi si ko a ruang cu kan ni Thantlang peng minung cu lung ai rual dingmi kan si kan dihlak in hmunkhat a ṭangṭi dingmi kan si caah khan nangmah nih na thawh lo caah kan tei rih lo rak thawh ti te kha tuzan ah sawm kan in duhmi hna a si le tuzan kan tlang aunak cu mah vial khan kan dihter lai hmailei zong ah hi bantuk in tlang kan au khawh i hi bantuk tein pehzul kan kal khawh i kan dihlak kan ṭan khawhnak hnga ding caah nan ruahnak nan thinlung nan sining dihlak kha hi kan Thantlang peng hrang ah hin rak pe hram cio ko ti kha.